Venga, yucatecos. Sí. ¿Quién ganará? Voten. Like Yucatecos. Me encanta Yucatecos. Me importa Yucatecos. Me enoja Yucatecos. Ya usted sabe. Venga, like con todo, like. Es mío, ¿eh? Sí, sí, sí. Venga, venga. Ahí. Venga.
mirar esto. Venga, Suri, venga, Suri. Pero se requiere 3 meses de vigencia. Sí. Solo que ahorita estará el líbero. Cuando salga el líbero entra Camila. ¿Es Camila el líbero? No, Camila es ahorita la posición de centro. Normalmente no puede ser centro. En algún lado. Sí, puedo que no sea acá. Bien, bien. Yucatecos contra Cuervitas de Campeche. Ganaron el partido anterior. Primer set, 7 iguales. Venga Ivana, venga Ivana. 3, 4 para acá. Ellas 3, la que fue por el balón.
Tiempo. No, esa pega como Pero la está muy baja la red. Ese es femenino. Ah, por eso. Es re femenino. Yo pensé que era normal, la puta que le pegan a ellos. No sé, es para todas las mujeres esa Es vaina. para Es todas para las- todas las mujeres. Muy bajo. Inclusive esa para los varoniles, para Eso los da- niños, eso niños da. minis. Ahora ya para los varoniles aumenta 20 centímetros. ¿Cómo lo miden? Con metros, así de plano, ¿sí? Va, Sí. Es fijo. Este es un tipo, pues, pequeña selección. No, eso tipo. ¡Bien, Mar! ¡Bien! Dámela. Sí. ¿Ya? ¿Que tomaste el Gatorade? Sí, Qué bueno. Véngala ahí. Bien. Buen tiro, ¿eh? Se la colocó a todo, madre. Sí, busca línea. Yo que esto se coló para allá. ¡Bien, Cami! ¡Bien! Bloqueo de Cami. Hay que aprovechar su altura. Sí, por eso la es que ella que es centro se siente un poquito mal. Entonces, ella que es una vez se la cambió. Creo que se un poquito el calor. No sé. Ya se tomó el lecho del partido. Yo creo. Pero dice que solo le salió una bolita de la mujer. De la mujer y es eso. Sí, de la de este. Sí. Venga, Mar. Súbelo, Mar. ¡Uy! Buen saque. ¡Ay! No mames. No viste el saque. Sí. ¡Fuera! Bien.
Sí. Ay. ¡Yucatecas! Bueno, ayer el partido no vi. El último partido que tuvieron, que todos los demás todos te quedan en la escuela. Te quedas en la casa. Ese. Pero muy bueno. La guitarra Si estas no son altas, se la clavan. y lo ganaron estas. El peor castigo que podemos hacer. Duele porque pierde su posición. Tan tranquila, Pero es que no lo vio ni ella ni este está pendejeando ese pinche árbitro. diferente formación que Sí. no se mueve. ¡Oye, era fuera! No era fuera, tiene nada que ver. Yo vi que iba a ser fuera. ¿Qué pasó? ¿Pero por qué le dieron el saco otra vez? No lo sé, no vi qué pasó. A lo mejor tocaron red. Recepción para mí. No, habrá sido que tocaron. Ya sea que tocaron red o le pegaron un doble golpe. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó por fuera? ¿Qué tiene eso? Que si fue fuera tiene que ser. Si se mandó por fuera, fue fuera. No, puede pasar por fuera. No, porque debe de tener unas antenas. Si pasa detrás de las antenas. Pero ella tiene que estaba pasar afuera, adelante. sí estaba afuera, pero no pasó afuera, no necesito que... O sea, no estaba en la marca cuando digo, puta, pasó por fuera. Cruzó encima de la red. No
lo diría. Se hace un lado. No, me lo dirían siempre que vienen, va a pasar por acá. Me dicen, pique que tenía de la chica y platica esa. Venga, Mar. Bien. Oye, buen saque. Puta madre, vino del liga y abajo. Vino del liga y abajo, el saque ya le vi dos. Ese saque tuvo que... No me aparece que él está viendo, hija. No, Porque no está desde la app. Malekum Sala, dile. Salam Aleikum. Hola, Johan. Salam Aleikum, dile. Ah. Tuya. ¿Qué pasa? Él es mi concuño. Ah, bravo. Él es el que me está pensando. Ah, es que la balona que está. Soy su mamá. Placas son de... Sí. Falta las placas. No tiene que traer carro. Si es pago normal. Ya pagó todo eso, solo Solo necesita la tarjeta de ¿Qué pasó? copia de credencial del edificio. Yo fui y no traje ni copia del coche. Si ya pagó, solo se recoger la tarjeta. En el coche no se puede. Cuando hay cambio de placa, sí. No sé qué están haciendo. No sé. Lo debes saber, por eso que están viene haciendo trámite. Si no fuese cambio de placa o algo así, de propietario, no te pide recibo, solo pagan. Ah, Por ok. lo tanto, pagas y cuando tienes, este es el corazón de que está en el coche. Esto es. Cuando él está haciendo algún movimiento, Ah, me imagino. el niño tiene placas. Dice que no las digo.
¡Go! Venga, venga, sí se puede, vamos, venga. Ahora sí fuera, ahora sí fuera. Solo pueden hacer así. Tarda de reaccionar. Allá es donde yo no sé nada de Corea, pero ya me di cuenta que están clavadas y vienen acá y no llegan. Entonces, Sí, como que cuando vienen clavadas tienes que tarda de reaccionar. exactamente, es el switch. Sí. Yo lo hago en el béisbol, ¿no? Nomás en el lanzamiento. Exacto. Para Y que estés espera listo la para pelota. cualquier lado del puesto. Sí, se pega adelante. Se pega y vi la placa. ¡Brinca, Viana! Terminó el set. Yo tenía uno, me faltaba uno. Terminó el set. Primer set perdido. Sí, Ya lo cantaron, ¿no? Pero es primer set perdido. primer set. Van a desgastar, ¿eh? Van a desgastar. Pero va a estar bueno. Después de este partido no me quiero ver. Van a llegar 3 sets. Tienen que llegar. Tienen que llegar a 3 sets. A ver, yo tenía 24. Mira, ya se quieren ir los árbitros. Sí.
Venga, sí se puede, venga, vamos. Venga. Bien, zurda, bien. Disfrútalo, disfrútalo, tranquila. ¡Súbela!
Venga, Mar, tranquila, Mar, vamos, venga. ¡Yucatecos! Venga, es poco, Lao.
Dale, dale, no se acaba, venga.
Al Bicentenario. ¿Cuándo fue? A todos los días. ¡Métele, Zuri, métele! ¡Va, Zuli, va! Pasa, pasa.